Añár fura Bangladecór musolman báiyain, Bangladecótta bacinda báiyain, beci zulum óiye añára Rohingya koumolla. Doktor Yunus sábe añára Rohingya koumolla beci zulum goijjé, mor báiyain. Abu Ammar Jununi sábore zelor mazé dhaliyóre beci zulum goijjé. Añára bóli beci komzur, Rohingya koum beci komzur koum. Onora dekódde, onora dekódde noni bout bosór age lotiyóre koum ibáre beca beci zulum gora giyé. Koum ibá óilde beci zulum háiya koum, nitti dillan córo mor báiyain, beci ocanti goijjé. Abu Ammar Jununi sábore áte thénge beri lagaiyóre, hora lagaiyóre, fura duniyare dahár. Ibá ki mujurim de né mor báiyain? Ibá ki gunagar de né mor báiyain? Dine Islamolla zodi Allar rastar mazé zodi jihad goredde, yián zodi mor báiyain zulum óiye de óile, yián zodi hosur óiye de óile, Allah Taala yó bái 484 zagar mazé Kurane Pakor mazé jihador mutallek ayat ókkol boyan goijjé de, e hísabe Kuranor ayat ún duniyare félai diya foribó. Ettór musolman dec ói baade ken ettór zulum goilló añáráre, e acá añáráttun no accíl, e acá añáráttun no accíl Bangladecór sorkaror torfóttun mor báiyain. Doktor Yunus sábe ziyán goijjé añárálla beci zulum óiye, Khuda ki kasam. Beci zulum óiye mor báiyain, beci zulum óiye añárálla. Añárar dil nitti bánga, nitti ocanti perecanir mazé. Añí to yián hoiyum, honal fas loiyóre hoitam mui, kessú buzí no farir mor báiyain. Zobanottún hono hotá no nerer, honal fas no nerer. Dil beci hañder mor báiyain, beci hañder. Ar hosúri ki mor báiyain, añárar iman wala de yián, añárar iman wala de yián, añárare ocanti, gair koume Bormar zalim militari bút diyé, Mog bagiye goijjé zulum. Aziya Bangladecor mazé elaj goríbolla bóliyóre uggúa zodi musolman kolma wala aiyé óile, dine Islamor hefazot goríya, musolmanor maa boinor izzotor bodola loiya, gura gura masum ókkolor bodola loibolla bóli tiyaiye, nizor hókolla bóli tiyaiye de endilla uggúa manúic. Zodi elajolla zodi báiyain Bangladecor mazé aiccé de óile, aiccé de óile musolman dec óiyore, mui uggúa musolman, mui uggúa Allalla bóliyore jihad goróya, añí uggúa nobir sipahi, dine Islamor hefazot goríbolla bóliyore goillé de. Agam mazé ocanti ottór mazé cói no fare, aiccé de Bangladecor mazé musolman dec óiyore goillé ki ocanti goríbo de musolman. Ekzonor dorod arekzone buzíben hoiyóre aiccé de. Bangladecor Doktor Yunus sábor uore añárattún e acá no accíl. Beci zulum óiye añára Rohingyalla mor báiyain, beci zulum óiye. Fura insaniyotor ekkán janaza neeli giyói, fura duniyar musolmanor insaniyot hás goríyore sáf gorí mori giyói, fán ói giyói mor báiyain. Duniyar mazé to mor báiyain, musolmane musolmanore etó nuksan goijjé de no dekíyo mor báiyain. Ai, yián to dui sair dinna zindigi mor báiyain, hár ekzonottú mori za foribó. Allah Taala Kurane Karimor mazé hoiyé de noni, "كل نفس ذائقة الموت." Hár uggúa jandarottún moutor fiyala há foribó mor báiyain. Moutor moza hár ekzonottún caka foribó mor báiyain, moutor moza hár ekzonottún há foribó. Allar nobiye hoiyé de noni mor báiyain, "أكثروا ذكر هادم اللذات الموت." Tuáñra moutore beci beci yad goró, kiyá moute duniyar moza beggúnore ek jhatkar mazé hótom gorí dibó mor báiyain. Bangladecor estani mor báiyain, añárálla beci zulum óiye, Khuda ki kasam, dil beci hañder, fura Rohingyar dil báñgi giyói. Beci sodma óiye añárálla yián, beci sodma óiye. Doktor Yunus sábe saité bóli ibáre cúri di félai faitto. Kiyá ibá hono mor báiyain, hono terrorist no, hono to háraf manúic no mor báiyain. Dine Islamolla zodi, dine Islamor hefazotolla zodi abas tulé de óile, lorai goré de óile, ibáre háraf manúic hoilé mor báiyain, Kuranor mazé 484 zagar mazé Allaye kiyólla hoitó jihad goríbolla mor báiyain. 100 zagar mazé nobiye kiyólla mor báiyain hoitó, ar nobiye kiyólla jihad goittó mor báiyain, nobiye jihad kiyólla goittó ar jihador torgib kiyólla dito, kiyamot foijjonto aibó de ummot ókkololla mor báiyain. Beci ocánti laiggé mor báiyain, yián beci ocántir hotá. Áte thénge beri diyóre fura duniyaire dahár. Fura duniyar zalim ókkole sai táikke de. Keéngorí gorí sar zalim ókkole, mor dil beci añder mor báiyain, mottú zubanottún alfaz no neber. Hon alfaz loiyóre mui boyan goittám, hondilla dilor ocántire. Fura duniyar begairot ókkole sai táikke. Uggwá musolmanor mujahidor át théng beri lagaiyóre agagura cakkar lagabar, duniyar mazé agagura, dec bidecor mazé agagura sar, musolman begairot hókumot ókkole sai táikke. Yiánor bodola Allah joldi dibo. Allah joldi dibo. Añára mozlum koum, Rohingya koum ín beci, beci komzur koum mor báiyain. Beci komzur koum. Añára Rohingya koum íba beci komzur koum. Beci zulum baiya koum. Añára Rohingya koumore zulum goríbolla ar honó ekkán rasta no dekí de Doktor Yunus sábe. Abu Ammar Jununi sábore zelor mazé don mane fura koumore añdá gorí felon. Fura Rohingya koumor théng añçurot bari don. Beci zulum óiye mor báiyain, beci zulum óiye. Allar hañsé añí dua goríyum, Allah taala zalim ókkolore hedayet dibolla. Allah, tui zalim ókkolore hedayet de. Ay Allah, tui Allah, makkar ókkolore Allah tui hedayet de. Tui Allah, mozlum ókkolore hár woktor mazé kamiyab gorí de. Allah, tui añárar imtihan no goris. Allah, añára imtihan laikká no. Allah, añárare tui imtihan sára kamiyab gorí de. Allah, duniyar mazé añárattú honikiya nai Allah. Allah, tui bade añárattú honikiya nai Allah. Allah, tor kudrot zahir gorí de Allah. Allah, tui Arkanor zominor mazé Islamor hókumot kaim gorí de Allah. Allah, tui Abu Ammar Jununire Allah riha gorí de. Allah, tui Moni Mustak sábore Allah riha gorí de. Allah, ibár sáte zedún asé, tui beggúnore riha gorí de Allah. Allah, tui Allah Rohingya koum ínore Allah hefazot goris Allah. Allah, añára Rohingya koumottú honikiya nai Allah. Tor sahara bade añárattú honó sahara nai Allah. Allah, añára gura gura Allah, komzur koum ín loiyóre maincé siyasot gorer zalim ókkole Allah. Allah, tui Allah, añárare maincór Allah zulumottú, zalimor zulumottú hefazot forma Allah. Hasidin ókkolor hasodottú hefazot forma Allah. Allah, Allah, tui makkar ókkolor makkarittún añárare hefazot forma Allah. Allah, tui Allah, tor kudrotore Allah horkotor mazé, tor jalaliyotore horkotor mazé an Allah. Allah, tui Arkanor mazé Allah aman kaim gorí de. Tui zalim military producer-ore hedayot de. Allah, zar zar hedayot kualor mazé asé, zar zar kualor mazé hedayot asé, tui joldi, tui joldi hedayot de. Allah, hedayot no táile tui neste nabud gorí de. Allah, tui Arkanor zominor, fura Bormar, Allah, zalim military ókkolore tui dóngco gorí de, tui halak gorí de, tui Allah, tarare Allah, hótom gorí de Allah. Allah, tui hótom gorí de Allah, tui Rohingya koumor modot gor Allah, tui Rohingya koumore hámica hefazot gor Allah. Allah, tor gaibi modot Allah, Allah, Arkanor zominor zohonor mazé zedún asé beggúnore tui gaibi modot forma Allah. Allah, tui tarare Allah, Allah, tui tarare Allah, sára tui hefazot forma. Allah, tui Allah, yar age zendilla sahabi ókkolore tui modot goijjós, itarar sáte Allah asmani modot forma Allah. Allah, tui tarare Allah asmani modot nazil forma Allah. Allah, tui ferectar lockor loi tui tarare modot forma Allah. Allah, tui tarare Allah, tarar jozbare Allah, tui barai de Allah. Allah, Allah, tui Allah kafer ókkolor dilor mazé tui Allah tarar dor hóf foida gorí de Allah. Allah, tui Allah tamam perecanittún Rohingya koumore hefazot forma. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.